bahut pen jo milur met. Chomchom lo. Chom. Tapane. Aphi jo pini Karbi akhei along ke, jo pini. Nanglo na nephan nanglo na. O phak so mi so nephan nanglo na. Nanglo nang mang turbo nanglo na nephan. Nephan nanglo na. Ke solangdo Karbi arat. Neli nihang arat sitame Karbi atum laso alam arjan langvek nangji. Kopi apot ma pu abang ke, halaso ilitum phusar phisar nangkethan Rongparpi Rongbe cho-otloksi so-arlo atum aphan keraikomsi kepon. Non abang ke cho-ot nangnelo. Non akai Rongparpi Rongbe jongsi nanglitum bangso a-film arjan jongsi nanglitum lang pulote, cho nopak kot-e pin pen anije aphanta so-arloso atum che-defend unlo. Mane non ke martial art lo, lapen charli dolo, charli alongsi protect, anije aphan apran kecherai. Nangli ke asik martial art di. Oh. Tadi laso shooting along abit turkloi dolo ma? Ne bai nang lang, nephan nangphuk vangvang. Ahok. Ahok si. Ahok si nangphuk vangvang dolo. Abi aja. Real ang selo. Sob real. Police pen ma lang pen cheteng nelitum aphan cheteng dolang mati. Oh, cheteng. Laso cheteng alongsi nangphuk vangvang. Pondelo, pondelo, neli kai along abang ke real ke police e hate rung damji pin lang. Sitame laso film along abang ke hate neli jang nangkok. Ui. Amatsi hate along abang ta neli aphan mane 360. Ui. Degree. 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 Nang torture lo. Wah. Lalo, lasi neliphan laso shooting ahut abang ke neli ning arongpik la-an apar role neli kelongpo. Sitame alangli shooting bom ahut tame real aso si neliphan nangsap re. Lasi ya ke heno arole ansi neliphan nangpe. So ada dialogue abang hini na. Lasi kareng. Nang kopai si kelang nolo. Nang ke kechi aphan le chesik rong. Kali pulote nang ke nephan nangpachilot poke. Oh, la nang deng lai. Den la, nangli hem asor, nang na pupe ma nangli laso role. La nang kenon nai role ke, kedeng. Angton ma neli hem asor nang neli thanthi. Komat atirlo nang. Kengtham paklang pri, sexy, sexy, oh sexy. Oh neso. Ba, kareng. La-an pin nangri pin nang ma. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini itum ka apor kimi chonsi puthot nelitum Karbi Anglong Live studio along jo neli along kedo ke ilitum Karbi lun lam temo kirim lapen kachepaduk nai nai abangphu abangphi atum si dolo. Ilitum senior artist pen chenglo. Ilitum politician atum ta dolo, lapen ke artist atum ta dolo, lapen rong asor atum ta dolo. Chingvuilo laso platform ke. Lasi pini jasemet ilitum studio along kachepha pon abang ke ilitum non hejong kabonda pon ilitum non akai Rongpharpi Rongbe labangso lam arjan aputhak si chingki chethan pado ponji aphansi pini labangso studio along alanglitum aphan chophalo. Tangte nanglitum ahin pen le intro abang chipi pon ikna kecheng nangli ahin pen lo. Kardom, Karbi Anglong Live kelang man mata, neli men ke Puhor Teron, neli laso alam arjan along ke inut gunda lo. Choro lo. Kardom, Karbi Anglong Live kelang arat do-an atum aphanta, neli ke director lo, labangso alam arjan along. Sikursing Lekthe neli men. Oh. Kardom, neli men Udit Ronghang, neli ta labangso alam arjan along director lo. Wani ke? Kardom, Karbi Anglong arat kelang do-an atum aphan sitame. Neli men ke Rosmi Teronpi, neli ke laso alam arjan along actress apei lo. Are wah. Wala ni. Kardom, neli men ke Padma Tokbi, laso Lamarjan along gunda apei. Oh, pai ya. Nangli ke gunda si ma pakai lo. Puan ali ya. Kardom, kadokave la media korte ingjir atum aphanta lapen la News Flash akorte atum aphanta, isi labangso alam kanarjan alangli Sukursing Lekthe kabonda pon Rongpharpi Nokbe, non akai Rongpharpi Nokbe pu kabonda pon neliphan, police arul nangpi abang neta ning chingsamlo. Tame, ko-an ma kedam nanglang, halaso angdeng an abang damlongledetlo acting abang. Oh. Tame la-an acting sitame ning chethepiklo, mepiklo, neli men ke kadokave ta chinilo, Nigom Ronghang. Kardom, neli men ke Jangsik Tiklingpi. Neli ke, koson pupo, non, Lamarjan. Lamarjan. Lamarjan along non first lo, ne ke, mane first acting. Time na acting lo, ke ne role abang ke actress. Are wah. Kardom, neli men ne Dhoni Tokbi, lapen pini, Karbi Anglong Live Studio along neliphan bangso ajai mek along nangchetongdunlong apot ne kechengsi nanglitum Karbi Anglong Live News ahamphang atum aphan neli ahin pen ning kardom, kardom pilo. Lapen neli pini bangso ajai mek along nangdodunlong ke lapu het mo alangli pulo je non akai Rongpharpi Rongbe. Laso kimi a-film along laso neli tame. Nang Rongbe ma Nokthong Nokbe? Ene ke, Nokbe pu abang ke ilitum kaningje dam so. Tame aphrang abang ilitum phusar phisar na kalchun along abang ke Rongbe. Chala so tame Lamarjan title abang kosonlo? Non akai Rongpharpi Rongbe pusi. Oh, Rongbe. Oh, acha. Lasi neli laso, Lamarjan kimi along abang ke neli role abang ke, Kareng Rongpharpi. Oh. Mane Rongpharpi Rongbe. Laso cheparjanvek actress asarbura. Wah. Si neli role longdunlong apot neli ahin pen ning arongpik. Oh. Athe isi alam abang ke, laso ana part neli cheparjandunlong apot. Oh, kachoro palo. Ilitum apor alam do di lasi ilitum dak director lo, alangliphan ke choro ri un-e. Ihut si alangli penang an Lamarjan alangli sitame isi hini alangli amena akhi adat pen alangli kedo pu aphan kali sitame ilitum Lamarjan sitame ansose Karbi akhei Lamarjan sitame ansose pachethang nang ansose pangchu nang pu akemang pen alangli sitame nangchepadukdunlo. Isi hini chot kailo kethom phli pho ne dolo bon alangli. Lasi laso aphi ke ningkan koi ne ningkan thomkep ne ke, rest lasonlo gap dokok. Lasi nangli ahin pen kosonsi labangso non akai, Rongpharpi, Rongbe labangso Lamarjan. Komatsi nangliphan nangrungthu ma, kosonsi nangli manghemanlo, so tomo abang. Sabo Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan pachethan pon-ik tha. Lamarjan ahin nangkechorong pu abang ke, ahokpet alam abang neliphan abang ke, banghini monit nangkerap do. Oh. Alam penlo jakong penlo sonlo. Non ta men en nangkokpo. Ek nombor ke Longkam Teron asopo Mukut Teron. Oh. Lake neliphan nangchoronglo arjan bonai tha nangli hiri hiri pini tokdet apot pu lahe. Oh. Si nangli thekji pu alo. Ladak pen chethan dam nangthulipo, jakong nangrapdun abang ke non ta men endetpo. Thong Teron. Oh. Ilitum, abarim kenalep. Kenalep. Oh, alangli ke. Neliphan nangrap-pik. Oh, alangli ke penang an lun selamlo le. La neliphan nangraplo. Lake chengcheng alam-iklo he. Tame non akai Rongpharpi Rongbe pu alam ke neli kesonse ke ahokpet alam ke neli Karbi atum ke ako pen ta kesung si ipho. Ahok. Hako la Rongpharpi Rongbe abang ke, Parok Recho pen si pholo. Non anong Pharpi Rongbe ke neli non mat ilitum Karbi alam aka Karbi akhei along ke ilitum Karbi longri nangkechari ke Karbi atum longri ke dolo tema, vo pisi tame keton kelang abang akhei. Aha. Lasi jat akesung ahut puno keton kelang atum rong vang pusitame rong asor aphan kepasik sarpek titi. Oh ya, ahokpet alam. Lasi laso alamthe aputhak si neli laso alam arjan ke sonse pon. Aphrang kopi pi alam arjan lo nangli, kasonse tang ke? Neli kechengsi ke Mangmun Apirbi. Oh, laso aphi ke? Laso aphi ke hedi non akai ke, sorry, kachinghon si kai binong, lapen puthot bang thulo neli, hedi Thengrang Un-e lo bong pano. Oh, lahai ta full length film side. Full length film lo. Wow. Lapen ako aphi rapdun thulang, labang ke Hutur. Hutur. Oh. Lapen ako dun thulang Khamkhe. Oh. Lapuson ni, sorry, son thum sonse le. Oh. Non laso alam arjan ke sonse bang prekchetji pusi neli rat aphan thanlo. Athe neli ta kecharli asapso dolo, lapen neli artist atum ta kethek-et asonsi dolo. Lasi prekchetji, si kadokave rat atum ta nangkelang nangchetudun huri aphansi neli Karbi do-an akhei aphan ta choningri le. Laso alam arjan ke nangli mena tong, script bang ta ketok lo ma? Oh, script ta neli mena lo. Lapen hala lun ahin punon lyrics ta neli lo, tune ta neli lo. Tame ijir alun abang ke, labang ke Sarmon Kro si sonse lo. Oh. Sarmon Kro. Komat ma lo dak ke lunsepo, lunsepi ya? Lunsepo ke neli Sukur Sing Lekthe ma lo. Oh. Heri yang ke Chesong Rongphar, Sarmon Kro lapen Nitu, lapen Oh, Nitu Timungpi. Timungpi. Oh, oh. Samili Terangpi. Oh, alangli oh, oh, oh. Atum si neli along nangcherapdun. Oh. Te ladak dosar pen ke komat abang lo de gunda actor. Ini gunda apa? Ahormu abang ke, akechok chenai abang ke pulo. Lapen total a film along, a film kevang idet di laso akechokche abang ke police atum lo. Oh, open nangli nangthan ma didi, keton kelang ke bang akhei. Bang akhei. Oh. Si ajat akesung pen pusitame ilitum aphan nangkelangdun chari ke halatum. Te laso alam arjan along te bang akhei pulote haladak ke dialogue abang ke bang akhei pen tong alangli police alam ningje lo ma, mate Karbi alam? Ini ke keton kelang ke bang alam pensi paningje nangji apotlo, sitame atok anu kepaklang dam nangji, kepale nangji pu amatsi bang alam ke paningje un-edetlo. Oh, athe lalo, lalo. Hokpet alam abang ke Karbi atum ke town dochot atum si prai English ke Hindi ba Assamese ta thekchot. Rong neli la projector pen kelang kepaklang dam dam ta Karbi alam mane parok alam ke thek kom un. Oh, lalo. Laso alam arjan ke shooting ahut kopi pilo ke kesung ke boi nangli kechetong? Kesung ke ahokpet ke netum barla si shooting penak tema. Oh. Amatsi arve pen menang an sung nanglo. Oh. Gari kecheng toi toi tu. Gari ta heno dun thu la. De la artist angbong ke koson kachingki nonai ma lo? Kadokave ta lason abang si puno dak posa. Oh. Apor pen, apor ateng pen vangve. Nangli lam nangkarjuje pen chenglo. Lake netum kadokave ta. Just den nangkokpo. Pini ingkang bu, pini ingbo padet pada lason ke avepo. Lason ke avelo sa. Ave. Pini lam kelam phong kepho ason ke avepo lam arjan ke shooting se. Oke, asapso neli non ahok lam chethanpo, itum abang ke fry ke lason hedi. Ilam abang. Ti ot abang hedi. Chi-un-o-edet. Oh. Hala dak abang hedi kangtui ningje nangji nangting ningje un-e, kangdai nangji adim ningje un-e, lapuson dokok. Oh, titi. Seta un-an ke netum pakeng lo he. Oh. Te thi, ele ta film hini thom ke kemtang delo tema. Oh. Lasi pakeng ke pakeng ulo. Oh. Non nangkeleji tarik 6 di? Oh, labangso alam arjan kelang pon longji abang ke Diphu Galaxy Hall along. February 6 arni si ilitum lang pon longpo. Oh, lang. Te editing kadokave non tang thailo. Editing te nang tang-etlo, non ke chonghong lo kona lagi paklang. Ante la trailer release lo? Trailer release lo, ampen non theklongpo. Akimi thu ako trailer selam thu. Oh, selam thulo di. Oh, te ilitum gunda Arul Teron Sahu pen. Nangli dialogue na. Karbi Anglong Live kelang aton parju na. Oh, kareng bo jo. Lapulo bo. Pule lang na? Oh, to. Si alangli pen neli penang kachepho dolo. Acha. So, arul nangkepe ke neliphan ta churolo alangliphan ta. Si ake heno arul ansi neliphan nangpe. To ante dialogue abang ningje na. Si kareng. Nang kopai si kelang nolo. Nang ke kithi aphan le chesik rong ot. Kali pulote nang ke nephan nangpathilot po ke. Oh, la nangdeng la. De la, nangli hem asor, nang na pupe ma nangli laso role. La na keno nai role ke, kedeng. Angton ma neli hem asor aphan ta neli ta thanthe. Oke, film abang neli shooting dunji, nang sar atum pen chingki than nanghanglo pu alam le. Acha, oh. Amatsi gunut pu le he yo. Amatsi neli kam si bikang kok si. La sar atum along ni ta kevang. Osomar atum than nangpupe ma? Osomar atum abangke nangpupe, banghini do neli somar. Oh. Akleng ma Guwahati si do, kebi abang hem si do, hala abang bihek la. Oh. Ante nangli video isi viral do-olo. Hala nangli adak kontan. Ko-an a-weight do-i? Neke alangliphan la baideo aphan ke 55, 60 lason si doji. Arbak jat le? Arbak jat lo. Po. Angkol jasi kenang angkol lo. Te pu actor, actor lo ke di? Kalang. Labangso main role, te nangli role, nangli dialogue abang sapu. Dak ke neli ke pini actor puta, supporting mane hor kejun laso part. Oh. Neli hem asor ingdeng si thilok. Oh. Amatsi laso ning ke-oi si hor kangri lason lok si. Apor papadam. Apor papadam. Te nangli ke romantic scene avepin lo bo? Romantic scene. Ning chematha pon. Ning chematha pon chalo. Ning chematha ta dak acting shooting longlo bo. La, la. Te nangli kematha ke ma pen ma? Hadak ke shooting. Hadak ke pini Protima Timungpi pen. Nangli dialogue pini do ma ekdom paru-it so. To. Do. To, neli ke. Seven oh seven. Neli la ining ke-oi la, ining chematha la. Lason kehang, kechehang hang, kechethan do. Serlin, oh Serlin. Halaso ateng to nangli van-ik tha, vibe ba. Serlin, oh Serlin, kopisi nang bangso pirthe pen kedam juilo ma? Ne kopusonsi kedodun thek pu ma? Serlin, oh Serlin. Chiru ta nang na. Lason lo. Oh, acha, acha, oh. Neli dialogue lason. Mane nangli chor si chevoi juilo na. Chevoi juilo laso, oh, bangso film lo man ke. Lasi neli ma ining ke-oi piso thilon masi hor kejun lok si lason a-shooting si nangta. Oh, kosonlo nangli shooting ahut pini chematha vi ason do ma? Sapu ke do ma? Do. Thekthe mati. Oh, thekthe si pachok mati. Lalo, lalo, lalo. Anta, jene tene pachok ke le. Jene tene. Anke lapu ani aphan ta arju na. Ani ante nangli hadak kopi pi dialogue do ma, ning do ma? Pini kangchek kangton ason do ma? Neli helo sarpi pen angbong ke gunda pathi abang lo. Oi! Tone lang pathi ahut koson ma dialogue? Kechengsi ke neli ahin pen pu alangli Lekthe Sangho aphan kachoro pajir-ik lo, kadokave rat angbong sitame. Kadokave rat Karbi Anglong rat sitame nanglitum anta chinilo, je neli ke politics along. Oh, cheklang. Sorlo, amei aphi ta penang an sorlo pen jun raplo, klem rap dam raplo. Halaso platform le belek, haladak ke isi ning karong do. Sitame lifelong ne film along luji puson ining ta matha thek thui mang te human me. Sitame alangli hem sor aphan ta choro nai nelitum sorlo mohila along alangli Rojoni Ingtipi, alangli hem sorlo mati de. Oh. Alanglitum ke klem rapsi maximum 10 and 13, 14 years do-etlo. Wow. Arese team do nelitum Mohila Sorlo Morcha. Laso keklem politics along keklem ajirpi atum an ke daksi dodun-etlo, sarpi apart si nelitum nangpilo. Oi pisa be choro lo. Alangli pu sitame sorlo asong Mohila Morcha along klem rapet abangpi lo, Padma Tokbipi sitame. Pen dak Chiriti do, Binu Timungpi do. Pen alangli Rojoni Ingtipi aphan sitame choro pajirlo. Je nelitum ladak, lapen Ambika Hansepi ta dolang. Nelitum film along je luji nelitum anuttin abangpi sitame ning mathathe, mang ta human me. Sa alanglitum aphan kachoro ning klong pen ke lalo, kachehok thepik nelitum abang. Je politics along la nelitum keklem kedam ke pirthe keju keklem kedokave pen sitame ako nelitum aphan platform kimi nangkepipon through alanglitum aphan kachoro ke lalo. Je film acting pu ahormu abangke first time lo life along. Oh. Kaike film si langdunbomlo. Sitame laso acting along ta neliphan abangke penang an pene apart do, lapu alangli ke neli osa lo, mane osa, mane kemanji abang iklo. Oh. Sita man longledetlo. Oh. Neli sopi aphan alangli abang, alangli gunda abang pathipilo. Oh. Mane alangli laso gunda lo? Lalo. Laso amatsi, lason pen ako laso history along ako lapu neli ta isi tragedy life lo. Oh. Pen alangli actors tame tragedy life damjuilo. Lapen ke non akai Rongpharpi Rongbe, jitu kacheparjan alangli lapu, Jangsik, pusitame alangli ta isi tragedy, mane isi revenge kache-enji kene dolo alangli ahin pen ta character ke. Te neli ahin pen ta revenge kache-enji a-character dolo. Oh, pasi lasi chelang rap pet. Amat lapu surrounding pen ma sarpi abang dangle ronglo mane. Oh. Ke laso logot ke alangli gunda pailo neli abang ke. Hala jitu alangli parphang pongtan le. Oh. Pahangret ke hala ke neli supilo. Oh. Tame halaso history pensi neli along abang ke nangle ronglo. Oh. Amatsi neli ke la bisikoi part methang nangchedok khak abang ke. La alangli gunda aphan kepathi lo jitu. Mane laso non dole, hala, trailer along. Trailer along do theklongpo nangtum ta. Mane reality along ke bang aphan kangthok so bostu kave mati di. Oi phesa meaning chedok khak chingnek ver ke lalo. De thuit, la pine pachilong chitlo. Ning samjinlo. Ja laso dialogue abang ke. Alangli aphan kepathi ahut dialogue lo, ma la bai methang ta ning chedok khak lo mane life. Mane life along neli. Oh. Reality ta laso ning ave bang aphan son klemkle abang si film along ke ne laso part ena. Si labang ning chedok khak lo. Oh. Mane life along iphai ke ning chelong lo jason. As a acting. Ase choro lo alangli leke. Mo laso alam arjak na ate mo CM sir kina pui ma. Labang chin la last time neli ahin pen ke isi, kadokave aphan choningri abang ke lalo. Alangli kabor-i. Oh, ya. Alangli atum cherap chetongdun ke alangli pu, alangli sitame amethang office, alangli ta, to la history alangli ta. Oh. Em sorkar koson, tame nelitum isi, laso family, laso film along isi family systems alangli nelitum aphan nangjaponlo. Oh. Lapen ke nelitum alangli mane ini hotel atum ta habit kedung tung te ba te sitame neli ta so dhuke arve na yana habit do nanglo. Oh. Aro hadak neliphan artist ta kapreng theklongpo. Oh. Itu non style lason kali la tum rong atok sarpi. Mane sarpi lapen ke isi tragedy pik lo. Ta last apart anu abang ke ako isi ning arong do thi ada. Kejut apor pu ako ne sopi abang. Amen chevang a-type si alangliphan abang neli, ne methang chepok ponsi ako pu osa abang pa osa tholongpo. Oh. Ala history abang ke. Oh. Laso part angdeng doji. Lapen ke, isi hadak, mane non pu nangli pulo je laso pu. Mane neli hadak kachiru abang ta dopik mane methang hela. Kachiru si angdeng ta do. Ta, ya ne abang ke ahok lo, hadak ke totally masi prek pik lo. Mane sarpi, mane sarpi pinong lo jo mane, lalo he. Aro, acting abang ke, ingdeng pho bak do bon neliphan. Oh, choro lo. Chiru part ka, hai ni chiru, actress pen chiru po. Chebong ta dolo, tomo chethan dolo, hadak tomo chethan doji, lapen ke do, lapensi, neli ning matha abang ke lalo, kadokave itum ilitum Karbi Anglong rat sorlo ahin pen sitame isi history ke lake sorlo pen hoi a history ta dopo, lasi. Karbi Anglong rat do-an pen sitame nangli channel hoi pen sitame neli choningri ke lalo. Je ilitum sorlo atum, aso piso atum support do hirjume do pulote, alangli film sitame bapu, alangli nelitum ke support dun ke lalo, isi non, new generation, Rongpharpi, non akai Rongpharpi Rongbe means new generation lo mati di. Kalang. Pulote laso isi awareness ta do da. Mane sorlo atum along methang self defense. So isi awareness ta system ta doji ta, thek la mane chini doji set thek. Athe alangli non karate hoi pensi Rongpharpi Nokbe. Paklang lo mati. Paklang lo. Kadokave aphan ta choningri lo, channel hoi pen sitame, sorlo do-an, ba nelitum klem rapet dam rapet, korte do-an atum aphan ta choningri lo je. mo tarik 6 arni kadokave ta chetongpet lapen ke ali recham nangchipidun aphansi. Aho. Chiningri. Nangke ko ani. Ani hona halaso politics platform along theklong. Kardom. Kosonsi laso, lagi lalo. Oh, Sarula alam nangchethan ik na. Neli ke film pu ke la, ke-en nangcheng ta pamuk lapu Teronpi baideo kaningje ason thakthak si. Aho, aho. First time lo. Acha. Lapen arong ke do-e he. Lapen pu lekthe sangho aphan sitame choro lo nelitum aphan, je film society along nangpon. Oh. Apot. Lasi neli haladak aru lamthe ta chitine lo neli ke. Oh. Matro ining kedo-e abang ke. Kopi abang mane? Oh, nesopo he. La, pu, nesopo lo pu ke. Neli ke gunda pai mati. Oi. Nesopo lo. Anke laphan abang ke lapu Rongpharpi lo, Jangsik. Kepathi ahut. Kepathi. Kepathi kali. Kethenglok lo. Kethenglok. Ahula. Mane gunda pik mati. Oh. Bujai ulu arju thekthek ke oso si. Oh, tema. Apo, na. Amatsi hedi anke labang ketheng ketheng lo mati avi pa-er ring lo. Oh. Pajang, ekta avi pajang sensan lo. Amat laso ahut abang, nephan abang do la netum haladak, halatum aphan ke apart koso kopi apart ma ju ho, rong asor. Latum si neliphan nangkehang aphan vanglo, ke laphan abang kethenglo, kethenglo pulo he. Amatsi anke neli kechingthurdun ahut, oh, nesopo he. La melo ining kedo. De, kado gitu na. Churu parlo. Non lapu sahab to nangli ahin pen. Nangliphan ke kadokave ta lamarjan along ke. Sami la mane artist pulote, klemver atum pen le experience belek, pen kai klemkle atum pen klemrap pen. Halaso experience le nangli than le. La, la. Mane klemver atum pen abang ke isi asabo, la shooting ahut sitame isi acting ahormu abang imethang methang hian isi a-signal pu ason chechini, chechini, oh. Lamvoi kachipi sitame hala script pen lang phrui phrui pen ta chechini. Ta akimi atum pen sitame lason nangthak lo, ta akimi atum abang menmen ke buji tongte. Oh. Tame thangthe la non dak kevang akimi atum an ta ne ketheklong mate kachetong an abang ke, alanglitum ta un an amethang chebor-i pen meke mesenji labangso film. Tong te. Pen la. Oh. Police a-role nephan nangpi alangli lekthe sangho mate lekthe sar nephan police a-role nangpi abang ke ne methang ta mantune pen na police a-role act kuri lang, acting lang pu hedi. Oh. So acting aphan longle re. Acha, acha. Man pon alang koson ne nang nangvai thujok lo nang police nangkok. Oh. Amatsi toka ente mesen lo choro lo police aphan ne ining hangpik police a-act aphan. Lasi thekthedet ta un an acting dunpon an cherap ponpo pen acting dunlo. Laso acting along ta police a-role along an abang ke gunda, gunda ason lo, ta gunda, gunda heno, kaheno a-line longlo mane. Bang aphan ketheng, bang aphan kechok. Oh. Yo lason pensi acting lo, acting ta thekthedet ta police a-role ke acting detlo. Si labangso adim along dialogue abang ke ne mane alang mesen mesen alam dialogue nangpilo. So dialogue pen alang director nangthan ateng pen ita un an ke bor-i pilo. Ningje ta ningje pilo. Lasi film keklem along abang mo pen alangli ta chethanlo. Mantune pen ta alang film nat aning hang-o chepaduk-o. Lasi kadokave kani alam abang ke film keklem ke joike kali sungpik. Ne pu langdunlote joike nang nang-o mati. Aho, aho. Tame sung-o. Laso ahormu pachekup damji lapen laso ahormu artist pen pamilai. Si isi a-film shooting tangdet patang thekrai ke hala ta inut amonit, hala ta inut producer, hala ta inut a-director. Tok, aduh. Si alangso film non pini an ke tang-etlo pu pen ke ning chekronglo, ning chethe-olo mane. Mane film keklem along ke problem dopikpik. Anuttin ahem ta abang ta ahem methang methang ahem problem do mati. O pini ne hem kam dokokpo ahormu do mati di. Tame la-an ta la apor chipi pen labangso film pini arni an rat ahong klam along kevan pithek. lake mepiklo. Lasi la film a-line abang ke, ne abang penang an aban pu ahisap lo, ta penang an ningkan ove harchi a-film klangdet pen pining ason klang pen puthot aningkan, ningkan isi ne ningkan hini pen ke ne ta film an alut choklo, thekthedet ta ma non puta pusi chokchokche ta klem un bomlo, cherap un bomlo. Te la overall ke out of 50, nangli keklemdun, nangli role pen chenglok, ove kimi atum lo, ove kimi pen chenglok, pen la film along nangkelutdun mi, jasemet isi platform politician ale platform along lutdun pen, men men film a-line nanglutdun pen, kadokave lang-et chari-et pen out of 50, pilo nangli puji? Mane film along rat atum aning samji ma laso alam arjan? Mane film along politician ta nangkelutdun, politics aklem atum nangkelutdun, ma abang ke keheno ke kalilo lake, kemelo athe, lake film ahormu ke madu politics le klem setame klem me pusi ne mathalo. Isi lake methang khei aphan ajutang asonsi mandet film ke. Lasi rat along aphan ahong klam keleji abang ke akheno ke aveji ma pusi ne matha. Lapen lason athaksi non mo pen to baideo ta ningje bang benglo, nangli ta arjulo CM. Pine nangpui ma. Ta CM ta pupelo methang ta non ta sam pu do. Lasi haladak ta alang ta, alangsi director lo, producer lo, asonsi alang ta dak ta do. Si rat atum along abang je lake politics amonit, BJP amonit pura pine anut kaprek asong atum abang langledet, hala kehenolo. Ne jongjong matha hala kehenolo. Isi lake film pulote Congress amonit ta dopo, APHLC amonit ta do, ajat ta dopo, tame hala film along abang ke je politics amonit apot laso film nangle pu abang, ilitum methang methang chibuji pen pupedet nangji ko yar abang. Lasi isi a-film paklangdet amonit lo pulote laso amonit aphan ta matha nangji, laso amonit aphan kamatha nangji lapen kerap nangji ke itum la ticket isi kacho-en kelang pen helo. Ahok lo. Lasi ticket isi abang cho-en un pensi alangphan keraplo, kelanglo, lasi itum dan asonsi itum chipidun nangpo. Ahok lo, ahok lo. Lalo. Chipidun nangpo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum an sitame labangso alam abang avedet nangpo. Lahai abang he. Kalang. Ahok lo, chorolo. Tangte ilitum, alangli ke, ilitum short form pen pulote Tiki Lingpi pulote alangliphan ke doti ta chinilo di. Inut martial art lo Mumbai alongsi do pen Roadies along meng di. Kali halaso alam si chethan. Lasi Roadies along, ilitum Karbi po pen ke Roadies along ke keri dundunlo, sopi ke so-arlo ta. Ne ladak si women empowerment di, ladak pensi ilitum akhei sami kachingthur pu ilitum chethekdam longlo da. Ne so-arlo atum ta हमसे, हम लोग भी कम नहीं pu ala alam lo. Lasi hala Rongpharpi Rongbe laso kevan ta mepiklo. Athema alangli sami black belt. Ate sami black belt di, ate lo mending. Ate ta black belt, ate ke hem sita black belt lo. Black belt. Pen alangli akesar sami Diphu ke husi cheteng pen mo mepin abang pulo alangli sami. Lasi kosonsi alangli Karbi alam thek pame ke di? Oh, how the experience overall alam nangchethan na? Neli ke first time lo la film shooting kuri. Mane laso industry along ke ne newcomer lo. Okay. To kecheng abang ke sabso nervous lo he. Athema klemkle pin lang. Anke sitame ne thekdun longlo, mane ne hem ta shooting lo aphrang. Ne phi non, ne te non shooting lo. So thek ke thekdun longlo sitame, like, camera along pen outside the camera ke belek o titi ma didi. Belek. Ke camera along te nervous ta nervous o titi. Ba isi ta mane shake o lahai ke chokchedet pu mati hadak ke. To role along keloji aphan ma asapso kosto hoilo ne ba. Acha, nangli ke, nangli original ta nangli ke asik martial art di. Kote laso shooting along bip turkloi dolo ma? By chance. Nang sam nang lang, nephan nangphu ba. Ahok, ahok bang si, hotel si cheteng me. Ahok si nangphu ba. Riwan si lo. Upaya. Police pen alang pen cheteng, nelitum hani cheteng do, dolang mati. Oh, acha, acha. Laso cheteng along si nangphu ba. By chance. Nangpu binong kali ya. Oh, nangpu binong kali. Bang, chiteng ya, mat. Siapa mai ri nangklanglok itu masih adi. Nanglok tong thekthe ko nangpu ba. Klok lede tidi. Apa klem muri deh. Ajat na alang pen, alang black belt la. Nima black belt le kali nang. Tame pu director, direction ateng pen kacheteng nu nama. Mane, kan kacheteng nai abang ke, ne ta thek-un-e dalo ne, black belt kali. Oh, kali ne ta alam thek la. Tame, la-an kali sitame isi ingnek meme do, laso action ahut abang. Oh. Bisa. Mane laso lo, alang ajon di chetlo ne ding chetlo mati. Oh. Ma konat, mane koplo. Action. Position abang. Action, action. Position mukha abang chokche det titilo mane. Acha, acha. Oh, oh. Tame nangpathi bor-i det le chokche. Oh, tame haso a film abang nang kona. Te banghini aphansi pathi det lo. Mane nang pathi toilo black belt long nangji pu la. Ai, koson long ke? Lapulo, mane shooting abang ke klemlo, klem mesenlo, mane first time lang mati di, experience ta avelang. Chokta, mane bare bare titilo, mane ne abang chokdunde titi dialogue sa keningje abang, mane koson opo a tone lahai abang. Mane juntu ne normal ningje bom lasi abang ju titilo, lalo, mane natural mati di. Lalo kosto hoi la asapso. Anke Arleng pusitame, koson opo, netum non Arleng je pen hala film along Arleng kaningje asapso mane like pure hoi titilo mati di. Anke achak abang ke neli abang buji o-edet titilo. Konat pen non de la ma ke la kecharli ya? Neli po pen lo. Oh. Hem isi aphrang lo. Hem isi di. Ante non ke hala abang na lo Kelingpi ke baideo abang ya? Non abang, non right now ke alang ke Jaisalmer si do. Acha, oh, oh. Ante nangli abang pilo? Non mat ke keklem bom? Neli professionally ke mane pharmacist si charlilo he, mane like education ahin ke. Ke non ini klem bomlo, mane practice mane koson lo pupo, non si freshers lang mati di. Oh. Lasi, ada, lasi. Te laso film alam arjan along kosonsi permission kelong lo? Permission mane ne abang puri tanglo, anke ne po abang pulo hem abang join non pelo, mane puri tanglo mane ne internship ta kuri tanglo, amat hem si do, amat ne abang hem si dore, dore, dore titilo he. Oh. Amat ne po abang pulo, offer abang lason pelo, aphrang ta vanglo. Oh. Sitame halaso bai ne puri tangte lang amat klemkledetlo he. Acha. Anke non abang vanglo. Pare ne la-an mane koson lo po klemtung o ani kali laso industry along mane lutji pu lason ne matha thelang. Hala professional nangli professional kaprek dokok pulo he. Oh, amat, sitame, non klem-et aphi abang ke klem mesenlo he. La-an, mane kosonji ma, koson ma mesenlo anke Arleng film atum ta non ke, mane koson lo pupo. Chingthur olo mati di, aphrang an ke kalilo. Aphrang atum ta lang mesensenlo he. Sitame koson lo pupo, nelitum mane koson ma ke matha la-an ke kalidet titilo mati di. Exactly. Athema, koson lo pupo, plus, like, mane lasonsi ne mathalo he, neli kamatha lason lo, ki, like, picture quality hai ta non ke mane camera lahai ta me-olo de. Anke aphrang, neli hem along shooting ahut ta mane first pen si practice nang-o titilo mati di, anke lason ke ne mane confident o-un-edetlo, mistake oji pu pulo. Mane laso apotsi asapso camera thengno kedam aphan abang kosto hoi titilo ne. Oh. Ako ison alam abang ke Rongpharpi Rongbe di, ilitum Karbi historical langdamlo pulote, alangli sitame itum aphan nangkerai abang lo itum akhei di, alangli so-arlo women empowerment langdamlo pulote ilitum so-arlo atum ta halaso pen ta ilitum akhei aphan nangkerai, ili so-arlo atum ta nangkerai. Pulote laso amen pen lamarjan ke shooting long koson, how the feeling? Proud lo. Proud, no, yeah. Mane nini, nepo latum ta sab ta mane support lo he. Oh, oh. Ki, oh, Rongpharpi Rongbe ape ne a-role si long lason type lo, nini atum anta nang-arjulo. Sab ta mane hem along ta sab ta chini. Oh. Ne film shooting kori po, ke aning arong lo he, oh, role abang ke. Acha, laso role aphan abang ke sab ta aning arong. Oh, okay. Ke hala po director sir anta aning arong lo, alangsi kevan mati jat le. Oh, la la. Kadokave ta ari chade ma. Choro parlo di, lapen anso si kevangji lang apor ahut, ilitum langpon longpon bobo. Non ke ilitum ke alangli ke, Bangali alam ta thek. Parok alam ta kengpik. Lapen ke alangli ke all rounder pulote alangli ke ilitum kachinghon pen non la purthimi akemang along ke alanglitum kachepaduk ajoine si non along lakh lakh amat ilitum photo chot krailo. Pulote alangli ta inut lo, ajo nanglo sangse dode keklem chepaduk nai abang pulo along sitame. Tangte alangli ke non lamarjan along sitame contribution non thedung. Te nangli ahin pen lamthe isi. Kardom. Neli jongjong pen kemo pen nangli pulo. Nelitum non apor ahut abangke film along abangke apor torepik angbong sitame, nelitum director akehai Lekte Sangho neliphan birta nangpilo. Laso la non film kimi nelitum selamji aphan bor-ibom. Lasi nangli isi abang role nangpledun-ikji ma, nang-endun-ikji ma. Amatsi neli mangthan di ta do hako pen ta. Je neli society along penang chelangdun do, isi abangke ne pudam kangtung abangke kelangjun, KCS jun. Along tame dun mai pu neli non klembom, kibom. Lapen thu lammet amei along sitame, ne Hanglongri amei along neli ne members sonson ne dodun. Lapen thu non abang neli mang abang lalo, pini abang director lapen la nelitum a team atum aphan neli chorolo. Je neliphan ason apor ajai mek neliphan nangpi. Kopi apot ma neli abang ha ahut pen ta isi kemang do. Je neli un-an la Karbi society along kepachethang along neli tame, along so apor sitame cheklangdun ingtung. Karbi Film Society along neli laso ajai mek longdun along abangke neli choropik lapen laso apart along non akai Rongpharpi Rongbe. Laso film lamarjan along ma neliphan abangke role abangke neli jangsik. Tangte Kareng Rongpharpi. Mate ilitum non non Karbi Anglong atok anu sitame chinilo Rongpharpi Rongbe. Mo pen historical. Halaso Rongpharpi Rongbe pu hala pirthe kangtang ahut Karbi solang, sorlo atum aphan kerai kerom. Halaso adin akai historical neli matha dam pen alangli, nelitum director sir non het nelitum aphan la rat aphan paklangji. Non akai Rongpharpi Rongbe. Laso difference jitu a history, laso lama, neli script alangliphan arjulo, amatsi neli ning hanglo laso film along shooting dunji aphan. Amatsi neli la alangliphan pulo je malomso apor neliphan ajat dunlunji avarsai jongsi nangpi te ne nangdunji. Amatsi neliphan la Rongpharpi Rongbe, Kareng Rongpharpi Rongbe pulo. Laso sarbura part le neliphan nangpiji pu kali. Halaso part ke nangkaprek aphansi, mane offer lo. Acha. Amat halaso alangli lek, K R Sangho. K R Sangho. Alangli laso operation nira. Amatsi neliphan nangpu-iklo. Je ladak abangke nangli apor nangchipidunji pulote ladak asapso mane la police saikhi atum abang nangliphan nangketur nangkesak, nangli pran kedam lason tame dokokji. Lasi nangli laso an klem unji mane. Lapen ne lason mane main fact a history pudam pulote nelitum pensi kecheng dam. Neli ke inut master mane. Neliphan apar nangtang abangke. Rong atok along inut master. Lo kethan abang. Lapen nelitum abangke neli sopi pen nelitum banghini si do. Laso alam abangke neli pudam kangtung abangke solangdo Karbi arat. Neli nihang rat sitame Karbi atum laso alam arjan langvek nangji. Kopi apot ma pu abangke halaso ilitum phusar phisar nangkethan Rongpharpi Rongbe cho-otloksi so-arlo atum aphan keraikomsi kepon. Non abangke cho-ot nangnelo. Non akai Rongpharpi Rongbe jongsi nanglitum bangso a film arjan jongsi nanglitum lang pulote, cho nopak ot epin pen anije aphanta so-arloso atum chidefend unlo. Mane nonke martial art lo lapen charli dolo, charli alongsi protect nije aphan apran kecherai aphan, api apo aphan chenek cholo, meklangno kilangno atum aphan sitame Chephaidun. Chephaidun unlo, laso film lo. Lasi neli aklong pen laso film, mate laso alam arjan abang ketok abang neli ning samlo, amatsi neli Rongpharpi Rongbe, laso apo master, laso jitu cheparjandun along abang ning sampiklo. Sitame laso along abang neli asapso ke shooting ahut la non ilitum akehai, alangliphan ke majok chinilo, Nigom Ronghang, alangli abangke police kethenei saikhi si alangli apart enlo. Amatsi laso history along abang neli apart ke penang an ding inut ok chumpran. mane arlo asong. Mane nelitum hem neli sopi pen dorapet ahut. Arlo asong aphan saikhi abang alangli abang nangkeplungdun. Mane neli hem nangchepachong, mane nangkerap tha pu. Menmen mane neli hem lut choklo. Mane neli sopi pen nelitum hong do prong ho neli abangke master akam osomar aphan lo thondampo puke bar. Ahutsi laso okchungpran lo, ma Karbi atum asong japo lo he. Alangli nanglut chok amatsi. Alanglitum neliphan arju-iklo. Dak okchungpran nanglut, nanglitum theklong. Amatsi neli sopi pen nelitum chelang pronglo athe neli ke osomar aphan kethan damji si kebar. Laso rule abang neli, alangli jitu nangpulo mo theklong lokte neli ave pulo he. Hala jitu okchungpran mane arlo asong, ilitum asong japo ta. Menmen amat hem arlo lut chok amatsi neli sopi achoi ke asale pekok. Nangchingthang amatsi phole pen nang-otsi, phole arloso apart enrong. Oh. Ahokpet abang neli rule ke hala dak ke neli sopi ke nunet. Amat la police saikhi atum nang la arlo asong aphan nangkeri mo, men pen abang ke, neli sopi, nangli sopi banghini ma. Police saikhi aphan neliphan arjulo, amatsi neli ta menmen amat surprise lo. Oh, kalang, pu kotha un-elo. Laso abang a-rule ahut, jongsi mo arlo asong ke nanglitum kechak pu nangtheklong lokte mo nangpran lo dei. Oh. Neliphan nangtherkang lo. Oh. Amat lason ahut nelitum arong sitame mo pen la negative role. Ilitum a-Teron sangho. Alangli achar pen nangthekdun longloklo. Hala arlo asong nangkelut amat. Oh. Amatsi laso ajoine amatsi neliphan abang ke rong asar aphan than damlo, hoi damlo. La negative role apart Teron sangho aphan. So gunda ba yo. Amatsi neliphan abang ke neli hem pen amatsi hala rong asar aphan kehoi dam abang ke ilitum arong suduk sodak dolo. Ilitum arong abang police abang paklo, arloso aphan amuk master sangho abang. Ahem dim aklong, check, pekdetlo. Mo itum siksak pu hoi dam prong amat, police atum vangsi neliphan nangpondetlo. Oi. Pondetlo, pondetlo, neli kai along abang ke real ke police hate rung damji pinlang. Oh. Sitame laso film along abang ke phatek neli jang nangkok. Oi. Amatsi phatek along abang ta neliphan mane 360. Oi. Degree. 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 Nang torture lo. Wah. Lalo, lasi neliphan laso shooting ahut abang ke neli ning arongpik la-an apart a-role neli kelongpo. Oh. Sitame alangli shooting bom ahut tame real asonsi neliphan nangsap re. Wah. Lasi laso angbong pen neliphan phatek along nang un-an nangsaplo, nangli arlo asong aphan nangli kechak amen pen neliphan kesap chot kali. Kopi pen lo nangsap ke lake? Sari pen lo. Raidang, raidang. Raidang asari pen. Raidang asari pen. Kesap binong lo lake. Kesap binong lo. Injection ta chipilo pu. Injection mane tablet he. Tablet pen cholo. La-an he. Oh, la-an lo lasi. Arang real neli si puji abang ke. Ke shooting real kevan thek apot neli choro lo ta neli ta sodak lo he. Amatsi la phatek lo, amatsi neliphan abang ke film a-role ateng pen neliphan nangsap bop lo. Konat na lo nangliphan nangsap? Laso ason nangsap lo, sitame la abang episode iso pachethan nang hai lo. Tema. Lasi lason a-role abang neli. Shooting ajoine nangli jail ta janglo. Phatek jang nanglo. Phatek jang nanglo. Phatek pen hem chedam longle pinlo. Amatsi neliphan neli laso a-role ateng pute neliphan dak thana along amatsi ba phatek along amatsi neliphan nangpran endetlo. Oi. Neliphan habit along nangponsi mo aphi ke siksa ko pusi la saikhi atum abang habit along nangvaram apitlo neli dead body. Hai tema. Amatsi la jitu saikhi a-part kipi abang director ketok abang mepik, alangliphan mek palangno dak. Oh. Amatsi neli sopi aphan, neliphan pran endet pen kaprek kaprek asai langno keklemji ta bor-i dolo he. Oh. Neli sopi abang laso protect aphan Karbi akhei aphan ta sorlo atum ta thekser. Non ke thekdanglo. Self-defense. Oh. Aphrang Rongpharpi Rongbe abang ke hala Parok Recho atum pen kachedan abang ke aphrang achulangsi kesorsi pachuchu pusi pu. Non abang ke laso avarsai abang non Karbi ahamphang along sitame laso film alongsi mane paklangdaklo. Je sorlo atum tame anije aphan self defense aphan abang ke theklo pu abang laso film abang. Lasi Karbi Anglong, Nijang, Nirep, Nitur do-an a-Karbi atum sitame laso film ilitum Lekthe Sangho kesonsi non akai Rongpharpi Rongbe laso film arjan abang keplang kenangsot lapen kadokave sitame Karbi arat ta nanglangdunpo pusi nelitum bangso Karbi Live Studio along ahin pen ta nelitum Karbi atok ano kedo a-Karbi atum aklim angphar pen ho saru sarhang sitame ilitum Rongpharpi Rongbe pu amen a-film arjan abang kelangji aphansi nelitum ahin pen, team ahin pen, producer pen danglok, director lapen ilitum Nigom Ronghang kehai ahin pen nanglitum a-channel hoi pen nelitum kadokave aphan ta kelang petji aphansi nelitum choningrilo. Lapen thu neli pudamji abangke Lammet Cultural Society lapen Karbi Film Society, la sonthom jongsi cherap petpit pulote ilitum Karbi alam lapen akhi pindeng sumpot elamthe kadokave along keponji aphan sungkrungji. Lasi neli laso channel hoi pen Karbi Film Society along neli domang lalo, ladak ke quality amnisi kedi. Cultural Society along abangke nanglun lam tomo thekvek nangji. Cultural lapen Lammet along abangke nangli hirjir thekvek nangji. Sitame neli Karbi Film Society along isi experience kelong abangke neli kadokave aphan ta hamphang do-an Karbi aphan ta neli chohang kangtung abangke lalo. Je ladak abangke nangli langno dak ajon thihek, lapen nangli pachelai thekser, lapen nanglo thek-o-edet sitame laso adim along so platform do. Ahok lo to. Lasi neli solangdo Karbi arat aphan sitame nangli talent abang aphan chepaklangkle ra, nangli la film Karbi Film Society along vang pen nang talent abang chepaklangdun repji aphansi neli ahin pen, ingklong pen choningrilo. Ahok lo, choro parlo alangliphan tame di. Alangli labangso lamarjan along abang kereng areng sose pin lang sitame lamarjan ajoine areng sonanglo. Lapen lason alam sir, nangliphan neli choning tung lapen ningduk alam abang lalo, neli mek jang thekthe. Neliphan nangthengboplo. Neliphan habit alongsi nangvaram hamlo. Laso ahut neli saikhi abang kepu abangke neli sopi aphan, nangli nahok pen poisa tangka rinot. Nangli po aphansi pajokji pulote laso kachiri dam aphi, film a-role abang le he. Laso aphi neliphan nangtheng-ikboplo. Laso tangka poisa neli sopi vanbom ahut habit along rong asar atum neliphan dead body varta along borphrong ahutsi neli sopi neliphan nangtheklongloklo. Mane neli already thilo dak. Amatsi neli sopi abang, opo, pusi nephan nangtekang buplo. Pi pusi chilotlo pu laso kachiru neli sopi Jangsik mate Kareng Rongpharpi. Alangli kachiru ne apo aphan he real jitu, muson ke bana mekri pachang. Labang neli dead body sitame chethe rokok mati. Hem kedam neli mekjang long, mekjang he pilo. Oh, lalo lasi first time lo neli Mantrapot film along sitame lake thi long a-part kelong. La-anchot ta kedi lang rat atum neliphan dead body nangpon prai si hildi kelong kejok. Laso abang tu. Lo khatra. Lasi neli sopi abang, Kareng Rongpharpi mate Jangsik neli sopi abangke laso atipit alongsi la inghan etchomsi la jitu, Nigom. Sakhi. Nigom Ronghangpi, Ronghang. Ronghang aphan. Sorry, mistake lo. Ronghang aphan. Mathurapot ne po aphan ne pachilo apot, aso dula. Ne envekji pu asemi dengpon. Lapen ne ning arongpiklo alangliphan ajat pen sitame film along abang alangphan apran endet apot. Anote abang butin na, po pai pai sing hon la siang theklo. Ahok lo to. Ahok lo, laso lamarjan alanglitum anuttin ta nangchethan ateng pulote isi karnuk dolo lapen awareness tame lepo pusi ning thelo. Lapen kejutsi director lo, nangli ahin pen pine kelangji avarsai, konatsi paklangji, kosonsonsi lason apor kadokave nangli than pachini pon ik nang. Nelitum mane ilitum Karbi Anglong ke lamarjan ahemtun pu ke Diphu Galaxy anchot. Lasi non mat ke nelitum Diphu Galaxy alongsi paklang ponji. Lasi February 6 arni pensi nelitum tang pen 12 an nelitum pajut ponji. Lasi atok ano kepaleji aphan ke ning hanglo athe dak khoros pacheplengji aphan nelitum ta ning matha do. Lasi komatne abangphu atum jongsi nangcho contact ji pulote contact number hadak do-iklo. Te hari trailer along ta do, poster along ta do. Lasi nangchobirta dun, lason nangchobirta dun te nelitum palidun dam, palidamdedetji pu alam ave. Lapen kadokave Karbi rat aphan choningri ke lapulo, labangso lamarjan ke nanglitum entertainment pu mathathe pen kelang chetongdun te nangtum chiniji dak Karbi akhei aphan nelitum isi a-message kipi do. Karbi akhei si dorapet nangji ning isivet pen. Te non akai ke khei chepangthek adim pen ak lasi bangso lamarjan nanglangdun pen methang Karbi longri Karbi akhei aphan chinghon rep nangji pu laso aning do asonte pusi nelitum matha pensi labangso alam sonselo lapen choningrilo nanglangdun purpo pusi. Kadokave Karbi atum aphan ta. Choro parlo. Rongpharpi Rongbe, non abang labang extra ke ne slogan isi hang nang. Non akai Rongpharpi Rongbe. Oh, lapu. Thank you. Kopilo nelitum. Ilitum kadokave nangtum si hini nangpo, si kethe pen. Angdi isi. Mane la promotional video lo. Neli isi alam hala, ko ningje lang ma? Kali isi point asapso ningje kangtung ta. To paningje no, paningje no. Asapso de. Paningje no po, tama, sir, kle. Motor pot choropiklo Teron sir aphan. Oh. Tama lason ajai mek ilitum nangkehang pen. Ilitum aphan lam kaningje rat aphan ilitum lam arjan aphan ilitum chethan long asai people. Sitame dak neli the kaningje kangtung abang ke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat atum aphan ta mathek muchot, ri muchot, chini muchot atum aphan si neli laso alamthe ningje kangtung. Neli abang ke non abang ke Karbi Anglong Autonomous Council along chokomar. Lasi lason athak si ano kaprek sitame film industry along, mane film, Karbi film along arjan along cheparjan dun kangtung neli. Ano thai mene. Seta dak cheparjan dundet pu amat akaprek ave abang ponpedet nangpo. Anuttin kethe kere atum jongsi mane politician le punon sakori klem atum pusitame apor jongsi chi-en thekra Karbi Film Society along jongsi cheparjan dunlo pulote, lam amung hai abang ke lammet si pangdangpo. Cultural social kepindeng asonpot niso ejang to pangri ponpo. Laso kepangri pon abang ke Karbi Film Society atum si adangpi thepi sitame ilitum pachetakpo. Lasi laso kapachetak along abang ke neli as a Karbi Anglong Autonomous Council employee keklemdun pen laso cheparjandun pen neliphan tame kaprek keheno nangmathathedet nangpo. Lasi neli anuttin Karbi atum aphan sitame laso abang ke matha kenangsot. Athe ilitum Karbi Film Society along bang atum Bollywood atum ason MP sitame Film Society along do. Komane official sitame Karbi Film Society along do. Assamese atum ma Film Society along sitame lason si do. Kethe kere atum official atum sitame alangtum mane je Karbi film aphan kachinghon, kadokave aphan kachinghon kepaklang kangtung. Lasi Karbi Anglong arat, West Karbi Anglong arat sitame la nangli ke amu akam klemdet ta nanglitum film along dodun kok. Laso abang avarsai abang mane chidin chibu bida. Chidin bida nang. Lasi neli kadokave kethe kere officer atum, politicians atum, atum an aphan sitame Karbi Film Society aphrang lonang pu aseme dengponsi neli nanglitum along, nanglitum aphan choro pajirpon. Right. Ilitum kachinghonlo, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor Tuliram Ronghang CEM. Alangli sitame ilitum Karbi alam aki ansose pachethangji aphan pen Karbi Film Society aphan ansose pachingthurji aphan sitame alanglitum, alangli ahin pen sitame bor-iponlo. Non jong ilitum Tasam alamarjan. Na alang, laso alamarjan along nangli ta do. Labangso alam aphuthak sabo kosonlo experience? Tasam along nangli ta dolo. Tasam along abang ke asapso vet, puvoiphit tame alangli ala isi ilitum Karbi Anglong along Doctor Tuliram Ronghang film a-ot aning kedo je film alang methang si story. Alang methang si la hala dak ta direction mo pen alangli la lekthe sang sar asonlo. Hala dak ke alang si ako lun dak ketok. Lasi inut CEM amonit lahai film keklem lapen lun ketok thek ke isi a-talent lapen thekrai amonit pusi neli ta hokponlo. Lasi la non pining aningkan si labangso Tasam pu film ta klangponpo. Alangli non asapsap pu tangte chotchot langbom. Lasi la itum mo pen chethanlo, film la ka non itum Karbi Anglong along film non na develop-i ma na chingthur-i ta alangli Doctor Tuliram Ronghang ajoine chotlo. Doctor Tuliram Ronghang si alanglitum aphan Film Society aphan kedamtang aningkan pen ta Film Society aphan lakh 10 nangpajirponlo, budget nangpajirponlo. Lasi itum Film Society aphan nangkangthurpon, KCS aphan nangkangthurpon, Karbi Anglong arat aphan penang an asong, penang an aphan an kangthurpon ke la Doctor Tuliram Ronghang si kangthurponlo si neli thekdunlo. Athe Film Society ke kecheng ke thangta ave. Kecheng ako ke thangta ave, puvoiphit tame la Doctor Tuliram nangkanghon pen ajoine si pini arni an 10 lakh an kelongpon. Si Film Society along ke halaso ahut kecheng Film Festival lapen Film Society along Film Society kapangtang ke halaso ahut ke nelitum si kapangtangponlo kecheng ke. hala non alangli arnam mandam elo Bokolapo do, Katharson do, ne methang lo, kiba hala Bidya Sing Rongpi, halaso ahut an abang ke nelitum det si pen an keklem chepaduk lo, laso pen aphi ke ilitum hala Besangho Bikha Mahajon ta vanglo, latum ta, latum pensi aphi cherap cheto klembom pen non pining an chuning kedamtang an abang ke itum council pen ta budget CEM sir nangkanghon pen nangpipon ra. Lasi hala CEM sir ketok ta sam ta penan ke ahir dui lang mesenji. Lapen non ilitum la Lekthe sir ketok a film ta lang mesen. Lekthe sir a film abang ke kadokave a Karbi Anglong arat atum an sitame non kevangji February 6 tarik pen ke kechenglo, halabangso ahut nanglitum anuttin sitame pharo isi apoisa chesik pen kadokave ta nanglangdun-etji aphan choningrilo. Lapen Tasam a film kevangji alang January si release ji pu, la non January si anta un-edet tahai, der pachet pachet tahai, antame halabangso a film ta kadokave Karbi Anglong arat sitame kelangdun-etji aphan dak nelitum la Lekthe sir a team pen sitame lapen Film Society atum an aphan sitame pachinilo, labangso a film along ardi nangpipetji aphan kadokave aphan ta neli ahin pen choningri ponlo. Lasi pini nelitum dak isi team kachetong ke nelitum ta ne kopai kemelo, alangli Lekthe sir nangpangrum pon thek apot. Lapen labangso a studio la alangli Teron sir a studio along pini helo kevangcheng, lapen labangso apor nangpi apot alangliphan ta neli ahin pen kurvangthu hirjume pajir ponlo. Lasi pini alamthe abang ke la-anchotlo, nelitum team Karbi Anglong si vangjui titi, ladak si dun rong ade, tame la kiba ko pola, Lekthe sir a team pen sitame pini arni kadokave ta labangso film lang-etpo pusi neli ning chethelo. February 6 arni pen ke nanglitum labangso non akai Arongpharpi Rongbe ke February 6 tarik pen ilitum theklongpo pusi kadokave Karbi Anglong arat aphan ta nangpachinilo dei ho. Oi. Accha, non henjot kevangji February 14 pen jitu kevangji Karbi Cultural, Karbi Youth Festival labangso alam ke kadokave ta chinilo. Lasi kadokave Sankur Karbi arat atum ta bangso festival nangkachetongdun ahorji aphansi nelitum Lekthe Cine Art Production ahin pen sitame alam jai ponlo, lasi kadokave ta nangchetongdun ahorpo pusi nelitum ning atok pen ning chethe pon. To. La non akai Rongpharpi Rongbe alam arjan, slogan le taram pon-iklo nang dei ho. To. Non akai Rongpharpi Rongbe. Pachethang nang ma? Pachethang nang. Non akai Rongpharpi Rongbe. Pachethang nang.